Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи ҫичӗ сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче Ир пулсан кӑларӑм. Хаклӑ куракансем, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ир пулсан кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян эпӗ, Дмитрий Верьялов. Хаклӑ куракансем, пурне те эпӗ ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа саламлатӑп. Ырӑ ир пултӑр сире пурне те. Аса илтеретӗп, хаклӑ куракансем, ир пулсан кӑларӑм сирӗн валли, сирӗн юлташӑрсем валли, сирӗн тӑванӑрсем валли. Эсир вӗсене пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнру саламлама пултаратӑр. Эпӗ ҫав саламсене вуласа паратӑп тӳрӗ эфиртах, ҫавӑнпа та пӗр вӑхӑт та ҫухатмасӑр халӗ эсир алла кӗсье телефонӗ илсе е компьютер умне ларса пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрсе ҫырса хӑварӑр мӗн те пулин. Веҫ вуласа паратӑп тӳрӗ эфиртах. Ҫакӑн пирки манса ан кайӑр. Тата яланхи пекех сырӑм валли ир пулсан кӑларӑмра усӑллӑ кӑларӑмсемпе усӑллӑ рубрикӑсемпе кӑмӑла ҫӗклекен юрӑсем пирӗнпе пӗрле. Ҫӗнӗ куна пуҫлама ҫӑмӑлтарах, аванрах, лайӑхрах. Ҫавӑнпа та халӗ телевизор сассине вӑйлӑрах туса пуҫлӑр пирӗнпе пӗрле ҫӗнӗ куна кайрӑмӑр. Яланхи пекех хӗвелпе кӗмӗл уйӑх улшӑнать. Пурнӑҫ хӑйӗн йӗркипе малаллах ав тӑсӑлать. Ир пулсан салам ярса вӑратать пире автан. Ерипен ҫеҫ васкаса вӑхӑтпа утатпӑртан. Эп мӗншӗн-ши асамҫӑ мар, ҫут ӗмӗтӗм инҫе антар. Манпа леҫесчӗ паянах килтен киле телей анчах. Темӗн тӗрлӗ пӑтӑрмах тӗл пулатӑн кунсерен. Вӑй илесчӗ тӑтӑшах савнӑ юрӑ кӗвӗрен. Пулӑшасчӗ пӗр-пӗрне, ыр туни сӑваплӑх теҫ. Вара ӳкӗ ҫӗр ҫине савӑнӑҫ куҫҫулӗ ҫеҫ. Эп мӗншӗн-ши асамҫӑ мар, ҫут ӗмӗтӗм инҫе антар, манпа леҫесчӗ паянах, килтен киле телей анчах. Добрый туссем, уяв ячӗпе! Эп мӗншӗн-ши асамҫӑ мар, ҫут ӗмӗтӗм инҫе антар, манпа леҫесчӗ паянах, килтен киле телей анчах. Эп мӗншӗн-ши асамҫӑ мар, ҫут ӗмӗтӗм инҫе антар, манпа леҫесчӗ паянах, килтен киле телей анчах. Мӗн тумалла-ши? Ҫапла-ши хаклӑ куракансем ирхине ирех ҫӗнӗ кун лайӑх иртсе кайтӑр тесен ир пулсан кӑларӑма пӑхмалла паллах, ҫакна эсир пурте пӗлетӗр. Ир пулсан кӑларӑм урлӑ юлташсене, тӑвансене саламламалла. Вӗсене валли мӗнле те пулин ӑшӑ сӑмахсем ҫырса хӑвармалла. Ҫав саламсене вара эпӗ вуласа паратӑп тӳрӗ эфирта. Тата юратнӑ мӑшӑра ыталаса вӑйлӑрах чуп туса илмелле, хӑватлӑрах кофе вӗретсе ӗҫмелле, тӗрӗс апатланмалла, зарядка туса илмелле, лайӑх шухӑшсемпе вӑранса тӑмалла ирхине ирех. Лайӑх шухӑшсемпе вӑранса тӑрас тесен, ҫывӑрса тӑранас тесен иртерех ҫывӑрма выртмалла ҫӗркке. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пирки эсир пурте манса ан кайӑр. Ҫакӑн пек канашсене итлесен ман шутпа эсир пурте телейлӗ пулатӑр, пурте савӑнӑҫлӑ пулатӑр. Сирӗн кашни ҫӗнӗ кун пит лайӑх иртсе каять, телейлӗ пулатӑр. Тепӗр хут аса илтеретӗп, юлташсем, пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑн сирӗн валли манса ан кайӑр. Ҫав ушкӑна кӗрсе ҫырса хӑварӑр мӗн те пулин ҫывӑх ҫынсем валли мӗн пур саламсене. Пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра саламсене эпӗ вуласа паратӑп тӳрӗ эфирта яланхи пекех сирӗн валли саламласа тата пурин валли те сирӗн валли чуна лӑплантаракан, кӑмӑла ҫӗклекен юрӑсем лартса паратӑп. Халӗ вара хаклӑ куракансем пирӗн гороскоппа паллашмалла. Мӗн хатӗрлесе хунӑ-ши пире паянхи ҫӗнӗ куна ҫӑлтӑрсем ҫакна эпир пӗлмеллех тархасшӑн. Така зодиак паллипе ҫуралнисем. Кун тӗрлӗ йышши планпа, проектпа тулли пулать. Пысӑк ушкӑнпа ӗҫлессинчен ан хӑрӑр. Ӑнӑҫу сире шӑпах ҫавӑнта кӗтет. Вӑкӑрсене таврари ҫынсем юриех тарӑхтарас шухӑшпа ҫӳреҫҫӗ тейӗн. Анчах та ку ун пек мар, лӑпланӑр. Йӗкӗрешсем. Пӗр-пӗр кӑткӑс пулӑм е ҫӗнӗ паллашу пурнӑҫа ҫӗнӗ варкӑш илсе килӗ. Шухӑшсемпе туйӑмсене лайӑх енне улӑштарӗ. Раксем. Ӑнлансах ҫитереймен пулӑмсене шӳт евӗр йышӑнни сывлӑхшӑн паха. Арӑслансем. Кун тӗрлӗ савӑнӑҫлӑ самантпа пуян. Пур ҫӗре те ҫитсе килес, таврари мӗнпур пулӑма сӑнас, тӗпчес, пуринпе те калаҫас туртӑм вӑй илӗ. Ҫӑлтӑрсем сире ӑнӑҫлӑ майсем парнелӗҫ. Хӗрсем. Чӗлхене ирӗке ан ярӑр. Ҫывӑх ҫынсене кирлӗ мар сӑмах каласа вӗсене кӳрентерме пултаратӑр. Ку вара хутшӑнусене аркатӗ. Тарасасем. Ҫак кун тӗрлӗ ҫынпа сӑмахласа хирте. Калаҫусем вара ытларах ӑнӑҫупа укҫа-тенкӗ пирки пулӗҫ. Скорпионсем. Ҫак кун укҫапа ҫыхӑннӑ кирек мӗнле ыйтура та тимлӗрех пулӑр. Ухӑҫӑсем. Сӑпайлӑрах пулӑр. Хӑвӑра ытлашши шанни пӑтӑрмаха кӗртсе ӳкерӗ. Унтан тухма кайран ҫӑмӑл пулмӗ. Ту качакисем. Таврари лару-тӑрӑва улӑштарма пач кӑмӑл ҫук. Мӗн пуррипе ҫырлахма пӗлӗр. Унсӑрӑн чылай йӑнӑш туса тултаратӑр. Шыв тӑкансем. Ҫак кун мӗнлерех иртсе каясси эсир хӑш ураран тӑнинчен нумай килет. Лайӑх кӑмӑлпа вӑрансан пӗтӗмпех ӑнса пырӗ. Пулӑсем тӳсӗмлӗрех пулар. Хӗрӳ туйӑма ирӗке янӑран пысӑк йывӑрлӑха кӗрсе ӳкетӗр. Каларӑм ӗнтӗ юлташсем, ирхине ирех э, кун лайӑх пуҫлантӑр тесен кофе ӗҫмелли э, пирки э, ыттисем пурте вӗт-ха кофе ӗҫмеҫҫӗ, хӑшӗ-пӗрисем чей ӗҫме юратаҫҫӗ, сӗтпе, пылпа тата мӗнле те пулин та кун хушшинче те ӗҫре апат вӑхӑтӗнче чей ӗҫме эпир пурте юрататпӑр. Чей питӗ тутлӑ, чее аслисем те, пӗчӗккисем те юратаҫҫӗ. Анчах та мӗнпур чей пӗр пек усӑллӑ мар. Кирек мӗнле чей хури те, симӗсси те усӑллӑ пулсассӑн та ҫак япалан майне пӗлмелле. Вӑл витаминсемпе пуян, организмри тӗрлӗ физиологи процесӗсене йӗркелесе тӑрать, пӗтӗмӗшле сыватакан витӗм кӳрет. Ҫакӑ вӑл веҫ чей пирки. Анчах та виҫене пӗлмелле. Ҫакӑн. Ҫакӑн пирки каласшӑнччӗ эпӗ сире. Пӗтӗмпех виҫеллӗ пулмалла, чейре кофеин нумай мар, ҫапах та ытлашши ӗҫсен психика, ӑс-тӑн, вӑй-хал пултарулӑхӗн хӑватне ҫӗклеме, чӗре таппине хӑвӑртлатма, юн пусӑмне ӳстерме ҫителӗклӗ. Кунӑн иккӗмӗш ҫурринче ҫӑра чей ӗҫни тӗрлӗ кӑлтӑкпа палӑрма пултарать. Уйрӑмах аслӑ ҫулсенчи ҫынсен сывлӑхӗшӗн сиенлӗ вӑл ҫакӑ. Ӑсчахсен тӗпчевӗсем тӑрӑх чей нумай ӗҫни чӗрене кофе пекех сиенленине паянхи кун тӗлне те ҫирӗплетеймен-ха. Вар-хырӑм трактне витӗм кӳни вара паллӑ. Чей хырӑмлӑх парӑсен ӗҫне гастрит, колит тата ытти чирсен чухне шыҫнине вӑйлатать. Ҫак чирсем вӗрӗлнӗ тапхӑрта чее рационран кӑларсан тата лайӑхрах. Чейри танин тимӗре йышӑнма чӑрмантарать, ҫавӑнпа ӑна тӗп апат хыҫҫӑн ӗҫмесен лайӑхрах. Ку сӗнӳ тимӗр ҫитменнине пула анемипе аптракан тата ача кӗтекен хӗрарӑмсене уйрӑмах пырса тивет. Йӗрки пур, чей ӗҫнин йӗрки пур. Чее выҫ хырӑмла, апат умӗн е ун хыҫҫӑнах ӗҫме юрамасть. Чей вӑтам вӗри пулмалла, 50-60 градус. Ӑна 5 минут таран пиҫӗхтерсе лартмалла, ытларах варнӑ заваркӑра усӑллӑ япаласем юлмаҫҫӗ. Ӗнерхи чее те ӗҫмелле мар, унра бактерисене пухӑнма паха условисем йӗркеленеҫҫӗ. Эмеле чейпе ӗҫмелле мар, чейӗн активлӑ компоненчӗсем препарат витӗмне аркатма пултараҫҫӗ. Тата чее тӗрлӗ усан ӳсентӑранпа хушсан тата аванрах тата усӑллӑрах пулать. Тутине илес пулсан чи лайӑх чей хурлӑханпа хӑмла ҫырвин пӗр виҫипе илнӗ хутӑшӗ тесе палӑртаҫҫӗ. Ытти ӳсентӑранпа хӗрлӗхен курӑкӗ, иван-чай теҫҫӗ, аван килӗшсе тӑрать, шӗвеке паха тутӑ кӗрет. Тӗслӗхрен, хӗрлӗхен курӑкӗпе тупӑлхаран, хӗрлӗхен курӑкӗпе хурлӑхан ҫулҫинчен, хӗрлӗхен курӑкӗпе хӑмла ҫырли ҫулҫинчен. Шайлашу ҫакӑн пек, 80% хӗрлӗхен курӑкӗн чечекӗ тата 20% ытти курӑк, ҫулҫӑ е ҫырла пулмалла. Курӑксен пуххине суйланӑ чухне сирӗн организм хӑшне ытларах ыйтнине туйма тӑрӑшӑр эсир. Ҫак меле шута илсе пӗҫернӗ чей сиплӗ хӑватпа, уйрӑм энергетикӑпа палӑрса тӑрӗ, сире уйрӑмах витӗмлӗ пулӑшӗ. Ҫавӑнпа та чей ӗҫнӗ чухне эсир тата лайӑх телейлӗ япаласем пирки шутлани тата та вӑйлӑрах пулӑшать. Чей усӑлӑхне тата та вӑйлатать. Ҫакӑн пирки те манса ан каяр. Тата ҫывӑх ҫынсемпе, юратнӑ ҫынпа пӗрле пӗр сӗтел хушшине ларса чей ӗҫни тата витӗмлӗрех ман шутпа. Хаклӑ куракансем, ир пулсан кӑларӑм малалла тӑсӑлать. Кӑштӑрсан эпӗ эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ҫырса хӑварнӑ саламсене вуласа паратӑп. Ҫавӑнпа сирӗн вӑхӑт пур-ха. Ӗлкӗретӗр эсир мӗн те пулин ҫырса хӑварма. Халӗ вара сирӗн валли тепӗр кӑмӑла ҫӗклекен юрӑ тархасшӑн. Купӑса сайӑрсассӑн тытӑнатӑп юрлама, Янӑравлӑ ҫепӗҫ сассӑм тыткӑнне кирек кама. Эх, ман купӑс кашнинех юрлаттарать, кашнинех юрлаттарать. Пурте хытӑ алӑ ҫупар юрласан чун савӑнать. Эх, ман купӑс кашнинех ташлаттарать, кашнинех ташлаттарать. Пурте хытӑ алӑ ҫупӑр ташласан чун савӑнать. Купӑса та саяртасӑн ҫунат хушӑп чунӑма, Юрлӑ пӗр-пӗрле хавасӑн янратса ҫак урама. Эх, ман купӑс кашнинех юрлаттарать, кашнинех юрлаттарать. Пурте хытӑ алӑ ҫупар юрласан чун савӑнать. Эх, ман купӑс кашнинех ташлаттарать, кашнинех ташлаттарать. Пурте хытӑ вара халех эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ҫырса хӑварнӑ саламсене вуласа пама хатӗр эпӗ. Ырӑ ир сире пурне те тесе ҫырса хӑварнӑ Вася Пупкин. Вася, сире те ырӑ ир пултӑр. Тата салам, ырӑ ир, Дима, эпир сирӗн ир пулсан кӑларӑм урлӑ Патӑрьел районӗнчи Упи ялӗнче пурӑнакан Николай Валерьянович Зимина 50 ҫулхи сумлӑ юбилей ячӗпе чӗререн шӑранса тухакан ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлатпӑр тесе ҫыраҫҫӗ. Пурнӑҫ илемӗпе нумай ҫул киленсе савӑнса пурӑнма ырлӑх, сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр. Сар хӗвел ӑшшипе тата та нумай, нумай ҫул киленсе пурӑнма чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, анлӑ Атӑл шывӗ пек вӑрӑм кун-ҫул, ҫул куҫӗ таппиллӗ телейӗ ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Ҫемье телейлӗ, кӑмӑл ырӑ, кил-ҫурт та ӑшӑ эс пуртан, телей те сывлӑх, ӑнӑҫу сана сунатпӑр кӑмӑлтан. Саламлаканӗсем Олегпа Валя, Илюшпа Надя Журавлевсем, Сӑкӑтри Наташӑпа Сергей Волковсем тата Комсомольскинчи Эльвирапа Алик Артемьевсем саламлатпӑр тесе ҫыраҫҫӗ. Эпир те саламлатпӑр сире, Николай Валерьянович, юбилей ячӗпе сире. Тата паян ир пулсан кӑварӑм урлӑ Патӑрьел районӗнчи Упикелӗнче пурӑнакан Журавлев Олег Исаевича 60 ҫулхи юбилей ячӗпе чи ҫепӗҫҫӗ ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр тесе ҫырса хӑварнӑ. Ҫуркунне пек хитре, хӗлле пек ҫирӗп сывлӑхлӑ, ҫулла пек ӑшӑ кӑмӑллӑ, кӗркунне пек пуян пулма сунатпӑр. Сывлӑху юман пек ҫирӗп пултӑр, ӗмӗтленнӗ ӗмӗтӳсем пурнӑҫланса пыччӑр. Мӑшӑрун ачусен юратӑвне туйса мӑнукӗсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнса нумай-нумай ҫул пурӑн тесе сунаҫҫӗ Олег Исаевича. Сӗтел ҫийӗ нихӑҫан та ҫӑкӑр-тӑвартан ан татӑлтӑр. Саламлаканӗсем Упирен Розӑпа Володя Сироткинсем, ачисем Олесьӑпа Сергей, Леня тата Оля Сироткинсем. Саламлатпӑр, тесе ҫыраҫҫӗ. Олег Исаевич ҫуралнӑ кун ячӗпе сире. Тата паян юратнӑ аннене Хӗрлӗ Чутай районӗнче пурӑнакан Зверева Галина Дмитриевнӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр тесе ҫырнӑ. Сар хӗвеллӗ ӑш ӑшӑнма, сар хӗвелпе ӑшӑнма, ҫут уйӑхпа ҫуталма нумай-нумай ҫул хушши пек савӑнтарса пурӑнма сунатӑп сана, анне. Юратнӑ аннеҫӗм, сана юратса каллех шӑрҫаларӑм эп сӑвӑ. Эс ӑшӑ хӗвелӗм манӑн пурнӑҫра, эс манӑн илемлӗ ҫут ҫӑлтӑр. Янратӑр ялан кӗвӗ сан ятупа, питре ан ҫухалтӑр йӑл кулӑ. Сана саламлатӑп ҫуралнӑ кунпа, чунран юратса, мӗн пур кӑмӑлпа. Салампа хӗрӗ Олеся. Эпир те саламлатпӑр Галина Дмитриевнана ҫак уяв ячӗпе. Тата пӗчӗк салам паянхи кун саламлаҫҫӗ ҫуралнӑ кун ячӗпе Ирина Брызгалована, юлташӗсемпе ӗҫтешӗсем Иринӑна сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунаҫҫӗ. Ӗҫре нумайрах ӑнӑҫу, пултарулӑх малалла та ҫакӑн пек аталанса пытӑр. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана, Ирина, эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр тесе ҫырса хӑварнӑ. Эпир те саламлатпӑр сире пурне те, хаклӑ куракансем, камӑн паян ҫуралнӑ кун. Сире пурне те эпӗ чӑнах та сывлӑх нумайрах сунатӑп. Сывлӑхлӑ пулсан ытти вара вӑл веҫ пулать. Сирӗн ҫумӑрта халӗ те ӗнтӗ ҫывӑх ҫынсем, юратакан ҫынсем, ҫакӑ вӑл ман шутпа питӗ телей кӳрекен япала. Тата хак куракансем кӑштӑрсан эпӗ тата саламсене вуласа паратӑп. Ҫавӑнпа кама та пулин саламласа ӗлкӗреймер пулсан вӑхӑт пур, ҫырса хӑварӑр. Пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра кӑштӑрсан ҫавӑнта кӗрсе тата эпӗ мӗнпур саламсене вуласа паратӑп. Халӗ вара сирӗн валли тепӗр юрӑ тархасшӑн. Тайӑнам, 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 эп ҫумна ачашӑн. Тайӑнам, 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 ан васка тархасшӑн. Тепӗр хут ырӑ ир пултӑр сире пурне те хаклӑ куракансем сирӗнпе пӗрле, ҫавӑн пекех ир пулсан кӑварӑм, ҫавӑн пекех сирӗнпе пӗрле. Эпӗ Дмитрий Верелов, ҫавӑн пекех эпӗ сиртен пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра саламсем кӗтетӗп, вӗсене вуласа паратӑп эпӗ. Кӑштӑрсан хальлӗхе вара манӑн калаҫас килет тӗрӗс апатланни пирки, мӗншӗн тесен тӗрӗс апатлансан эпир пурте сирӗнпе сывлӑхлӑ пулатпӑр, тӗрӗс апатлансан эпир пурте сирӗнпе телейлӗ пулатпӑр. Ҫакӑн пирки манса каймалла мар, мӗншӗн тесен ҫакӑнтан питӗ нумай итлемелле ҫакна, тӗрӗс апатланмалла-ха куракансем. Хырӑмлӑха пулӑшма, апат ирӗлесси пӑсӑласран хӳтӗленме йывӑрах та мар. Мӗн чӗнипе, мӗнле апатланнипе тимлӗ пулмалла тата пурнӑҫ йӗркине хӑш-пӗр улшӑну кӗртмелле. Хырӑм тулса ларичченех ҫимелле мар. Тӑтӑшрах тата сахалшӑран ҫини хырӑмлӑх канӑҫсӑрлантарсасран, апат ирӗлесси япӑхасран, юнри сахӑр шайне ирӗлессе тӑракан инсулин гормон шайӗ улшӑнса тӑрасран сыхланма пулӑшать. Унсӑр пуҫне апатӑн пысӑк виҫи хырӑмлӑх стенкине сарать. Ҫавӑнпа та хырӑмлӑх хырӑм тулсах лариччен ҫимелле мар ҫакна асра тытӑр. Ирхи апат валли вӑхӑт тупмаллах. Ирхине апатланмасан организм выҫса ҫитет. Ҫавна май кун тӑршшӗнче калорисене ҫунтарас хӑвӑртлӑх чакать. Тӗшӗллисенчен хатӗрленӗ апат, сӗлӗ пӑтти е тулли тӗшӗллӗ ҫӑкӑра типӗтсе ҫинӗ организма энергипе тивӗҫтерме клетчатка запасне пуянлатма пулӑшать. Ахальтен мар калаҫҫӗ, ирхи апата хуҫи, кӑнтӑрлахи апата юлташпа пайла, каҫхи апата вара тӑшмана пар тесе ахальтен каламан. Ҫавӑнпа ҫакӑ вӑл питӗ тӗрӗс, ирхи апат валли вӑхӑт тупмаллах, ирхине аван ҫимелле. Пӑтӑ нумайрах ҫимелле, пӗчӗк ачасене калаҫҫӗ пурте. Пӑтӑ нумайрах ҫимелле тесе аслисене те хӑш-пӗрисене каламалла, ирхине ирех пӑтӑ ҫимелле тесе. Тулли мар хырӑмпа ҫывӑрма выртмалла. Ҫывӑрма выртиччен виҫӗ сехет ҫимелле мар, каҫхи апат ирӗлме ӗлкӗртӗр. Выртас умӗн ҫисен ҫунма ӗлкӗреймен калорисем ҫӗр каҫа ҫу запасне куҫаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кӑкӑр хӗртме, рефлюкс, ытти чирсем пуҫланма пултараҫҫӗ. Ҫакӑнпа та пурте акӑ калаҫҫӗ, пурте мар, хӑшӗ-пӗрисем калаҫҫӗ, каҫхине улттӑ хыҫҫӑн ҫиме юрамасть тесе. Ҫакӑ вӑл тӗрӗс мар. Каҫхине выртас умӗн, ҫывӑрма выртас умӗн виҫӗ сехет маларах ҫимелле. Улттӑ хыҫҫӑн ҫиме юрать. Майпен апат тутине туйса чӑмламалла, васкаса чӑмланӑ тата ҫӑтнӑ чухне сӗлкӗре апата лайӑх ирӗлтерме кирлӗ ферментсем пухӑнма ӗлкӗреймеҫҫӗ. Ҫавӑнпа яланах варса тата кашни татӑка тӗплӗ чӑмласа ҫимелле. Апат хыҫҫӑн вӑй-хал ӗҫӗ тумалла мар, спорт занятийӗсене кайма та тӑхтамалла. Ҫинӗ хыҫҫӑн апат хуранӗ патне юн пырса тулать, апат ирӗлтерме пулӑшать. Тутӑ чухне вӑй хурса ӗҫлесен юн унта мар, чӗре, ӳпке, ал-ура мускулӗсем патне васкать. Ҫавӑнна пула апат ирӗлесси пӑсӑлать. Васкамасӑр уҫӑлса ҫӳрени вара пачах урӑхла. Апат ирӗлтерме пулӑшать. Пахча ҫимӗҫ, улма-ҫырла ҫимелле нумайрах, ӳсен-тӑран апачӗ, клетчатка, витаминсен, минералсен, ҫут ҫанталӑк микроэлеменчӗсен чи лайӑх ҫӑлкуҫӗ. Вӗсем чӗре чирӗсем, диабет, усал шыҫӑ аталанасран хӳтӗленме пулӑшаҫҫӗ. Кашни кун тӗрлӗ ӳсен-тӑран апачӗ ҫиме тӑрӑшӑр, салат, пахча ҫимӗҫ яшки е гарнирӗ. Ҫӑра ҫу сахалрах ҫимелле. Хӗрлӗ какайри, услам ҫури, ҫӑра сӗтри, хытӑ сорт сырти, ҫуллӑ сӗт ҫимӗҫсенчи, хатӗр хӑш-пӗр тортри, печеньери ҫӑра ҫусем юнри холестерин шайне ӳстерме, чӗрепе юн тымарӗсен чирӗсене аталантарма витӗм кӳреҫҫӗ. Тата тӗхӗмлӗхсемпе асӑрхануллӑ пулмалла. Тӗрлӗ тӗхӗмлӗх кашни ҫынна тӗрлӗ витӗм кӳрет. Вӗсене пула кӑкӑр хӗртме, вар-хырӑм ыратма, пыршӑлӑх ӗҫӗ пӑсӑлма пултарать. Ҫак тӗхӗмлӗхсем вара усӑллӑ. Имбирь, кумин, хӗрлӗ пӑрӑҫ апат ирӗлессине лайӑхлатаҫҫӗ вӗсем. Хӗрлӗ какай сахалрах ҫимелле. Хӗрлӗ какай, тӗрлӗ аш ҫимӗҫӗсем, колбаса тата ытти те апат ирӗлтерекен органсен онкологи чирӗсем аталанас хӑрушлӑха ӳстереҫҫӗ. Тӗнчери усал шыҫса тӗпчекен фонд кӑтартӑвӗсем тӑрӑх, какай деликатесӗсене килӗштерекенсем хырӑмлӑхпа пыршӑлӑх ракӗпе вегетариансенчен 20% тӑтӑшах аптӑраҫҫӗ. Сывлӑха упраса хӑварас тесен консервантсем хушнӑ какай ҫимӗҫсене пачах ҫимесен лайӑхрах. Тата шыв ӗҫмелле. Ҫакна эсир пурте пӗлетӗр пулӗ, анчах та пурте манса каяҫҫӗ ҫакӑн пирки. Ирхине выҫ хырӑмла апатсен хушшинче апат хыҫҫӑн пӗр сехетрен тата каҫхине ҫывӑрма выртас умӗн пӗрер курка шыв ӗҫмелле кун хушшинче 3 литр шыв ӗҫмелле теҫҫӗ арҫынсен вӑй вӑй арҫынсен. Анчах та ҫакӑ та вӑл питех тӗрӗсех мар. 3 литр мар, мӗн чухлӗ ӗҫес килет, ҫавӑн чухлӗ ӗҫмелле. Ҫавӑнпа та сывлӑхлӑ пултӑр, пулӑр эсир пурте, хаклӑ куракансем, тӑрӑс апатланӑр, вара эсир питӗ телейлӗ ҫын пулатӑр. Тата телейлӗ пулма пулӑшать пирӗн ир пулсан кӑварӑм. Ҫакна эсир пурте пӗлетӗр. Пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑн сирӗн валли уҫӑ, ҫав ушкӑна кӗрсе ӑшӑ сӑмахсем ҫырса хӑварӑр ҫывӑх ҫынсем валли. Ҫав сӑвӑмсене эпӗ вуласа паратӑп та, вӗсем ҫав сӑвӑмсене итлесе тӳрех телейлӗ пулаҫҫӗ. Ҫакӑн пирки манса ан кайӑр тата. Сирӗн валли тепӗр юрӑ вӑранса тӑрас тесен вырӑн ҫинчен сиксе тӑрса халь те тӑмарӑр пулсан ҫак юрра итлесен ман шутпа тӑратӑр тӳрех. Кайрӑмӑр. Уяв ячӗпе туссем! Ырӑ кун тӑван сана, мӗнле пурӑнан? Эпӗ чӗнсен хӑнана темшӗн эс пыман. Ӗлӗк пурӑннӑ пӗрле, пӗр-пӗрне манман. Халь мӗн пулнӑ-ши пире, тахҫанах курман. Вӑхӑту пулсан, ларса кантӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван. Кӳрентернӗ те пуль-тен хӑш чухне сана, эпир тухнӑ пӗр килтен каҫарса мана. Атте-анне пехилне манар мар нихҫан, ырӑ сунса пӗр-пӗрне пурӑнар ялан. Вӑхӑту пулсан, ларса кан тӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван. Пӗрле юрлатпӑр ентешсем! Вӑхӑт ҫулне пӳлме ҫук, вӑл пӗрмай шӑвать. Турмӗн ҫырнӑ пӗлме ҫук, пурӑнас пулать. Ҫуралатпӑр ҫӗр ҫинче хӑнана кӑна. Анчах темшӗн хӑш чухне манатпӑр ҫавна. Вӑхӑту пулсан, ларса кан тӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван. Вӑхӑту пулсан, ларса кан тӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван, пурӑнма аван. Тата хаклӑ куракансем сывлӑхлӑ пулас тесен ирхине ирех зарядка тумалла. Халӗ тумар пулсан, халӗ вӑхӑт ҫакна тума тӗрӗс апатланмалла, кун пирки пӗрре кӑна каламанччӗ те эпӗ. Тата сывлӑхлӑ пулас тесен телейлӗ пулмалла. юратмалла, юратакан пулмалла. Ҫакӑнпа йӗрки эсир манса ан кайӑр, хаклӑ куракансем. Сывлӑхлӑ пуласси япала ылмашӑвӗнчен, метаболизм. метаболизмран нумай килет. Метаболизм йӗркеллӗ пулни апатри витаминсемпе минералсене лайӑхрах йышӑнма, ҫавна май организма тӗрӗс ӗҫлеме кирлӗ мӗн пур япалапа витӗмлӗрех тивӗҫтерме пулӑшать. Анчах хальхи условисенче метаболизм пӑсӑлнипе чылайӑшӗ аптрать. Ҫакна пула пӗрисен кӗлетке виҫи хушӑнать, теприсен сывлӑхӗ хавшать, тухтӑрсен япаласен ылмашӑнӑвне лайӑхлатмалли сӗнӗвсемпе паллаштарас килет манӑн сире. Пӑрӑҫла апат япаласен ылмашӑнӑвне хӑвӑртлатас тӗлӗшпе малти вырӑнта тӑрать. Тӗслӗхрен, чили пӑрӑҫри, карри тӗхӗмлӗхри, импӗрти ӳт-пӳ температурине хӑпартать, чӗре таппине хӑвӑртлатать, ҫапла майпа япаласен ылмашӑвне лайӑхлатать. Вар-хырӑм пурӗсем чирлӗ мар пулсан пӗр курка шыва, шыва пӗр чӗптӗм хӗрлӗ пӑрӑҫ хушса ӗҫме юрать. Анчах та ҫакӑ вӑл тӗхӗмлӗхсемпе ытлашши нумай апат ҫинине пӗлтермест. Ҫакна эсир асӑрхануллӑ пулӑр ҫакӑнта. Кашни кун тутлӑхлӑ ирхи апат ҫимелле. Типӗтнӗ улма-ҫырла, мӑйӑр хушнӑ пӑтӑ, ҫӑмарта хӑпартмӑшӗ ҫини ҫакӑ вӑл метаболизма вӑратать, ӗҫлеме хӗтӗртет. Васкамасӑр лайӑх чӑмлани усӑллӑ, япӑх чӑмланӑ пысӑк касӑксем йывӑрпа ирӗлеҫҫӗ, ылмашану ӗҫне хытӑ-хытах вӑрахлатаҫҫӗ, лайӑх чӑмланӑ апат вара ӑна хӑвӑртлатать. Рационра пахча ҫимӗҫ ытларах пулмалла. Вӗсем лайӑх ирӗлеҫҫӗ, витаминсемпе тата минералсемпе пуян пулнӑ май апат ирӗлессине лайӑхлатаҫҫӗ. Ҫакна та эпир пурте пӗлетпӗр, анчах та темшӗн ҫакна эпир тумастпӑр, пӗлместӗп темшӗн. Апатланура омега-виҫҫӗ ҫуллӑ йӳҫӗксем ҫителӗклӗ пулни те япаласен ылмашӑнӑвне паха витӗм кӳрет. Вӗсем ҫуллӑрах пулӑсенче, йӗтӗн тата кунжут ҫӑвӗсенче мӑйӑр та пур. Ҫителӗклӗ ҫӑвар ҫывӑрни аппетитшӑн тата метаболизмшӑн яваплӑ лептин гормона туса кӑларма пулӑшать. Талӑкра сакӑр сехетрен кая мар ҫывӑрмалла. Ҫакна асра тытӑр, яланах эсир ирхине ирех, ирхине ут ҫиччӗре вӑранса ир пулсан кӑларма пӑхас тетӗр пулсан, сирӗн ирхине иртерех ҫывӑрма выртмалла, каҫхине тӑххӑртах ҫывӑрма выртмалла, ҫывӑрса тӑранас тесе. Симӗс чейри танинсем иммун тытӑмне ҫирӗплетеҫҫӗ, япаласен ылмашӑнӑвне лайӑхлатаҫҫӗ, апат ирӗлессине тата метаболизма хӑвӑртлатма чее апат умӗн тата хыҫҫӑн ӗҫмелле. Кун пирки каларӑм ӗнтӗ эпӗ. Тӗтӗмленӗ, консервланӑ апатра сахӑрпа крахмал нумай, вӑл япӑх ирӗлет, ҫавна пула япаласен ылмашӑнӑвне вӑрахланать. Япаласен ылмашӑнӑвне йӗркеллӗ ирттерме кальци те кирлӗ, ҫавӑнпа рационра сӗт ҫимӗҫӗсем, мӑйӑр типӗтнӗ улма-ҫырла ешӗ ҫителӗклӗ пулмалла, кунжут вӑрринче кальци питӗ нумай. Ҫырвасенче япаласен ылмашӑнӑвне хӑвӑртлатма пулӑшакан усӑллӑ сахӑр пур. Сезон вӑхӑтӗнче ҫӗр ҫырли, хӑмла ҫырли, ытти ҫырла кулленех ҫимелле, вӗсене хӗл валли шӑнтса хумалла. Ак халь ӗнтӗ кӗркунне арбуз вӑхӑчӗ, ҫавӑнпа та ҫисе ӗлкӗрӗр. Ҫак улма-ҫырласене вӗсенче витаминсем питӗ нумай. Хаклӑ куракансем, кӑштӑрсан тата вуласа паратӑп сирӗн саламсене ҫырса хӑварса ӗлкӗретӗр-ха. Пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрӗр, ҫырӑр, эпӗ вӗсене ҫеҫ вуласа паратӑп. Халӗ сирӗн валли тепӗр юрӑ. Пӗр кун инҫе-инҫе ҫула тухса, Ҫулталӑк эп тӗнче ҫӳрерӗм кастарса. Тинех эп тупрӑм пикене ак тамаша, Савӑннипе пуҫа ҫухатрӑм тупата. Пӑхрӑм та эп кантӑкран, куртӑм сана ӑнсӑртран, хавхаланса эс йӑл-йӑл кулан. Эп туйрӑм хам телее, ҫиҫсе ҫунать ман чӗре, тӗл пулчӗҫ пирӗн куҫсем пӗрле. Эс илӗртетӗн мана, ирӗк парсам чуп тума, тинӗс хӗрне чӗнен хӑвӑнпа. Дари-дай-дай-дай-дари-дай, эс манӑн хӑмӑр куҫсене манса ан кай. Дари-дай, ой, дари-дай, манпа пӗрле ташланине манса ан кай. Дари-дай, дай-дай, дари-дай, эс манӑн хӑмӑр куҫсене манса ан кай. яхтӑпа, мӑнаҫлӑ кӗвӗ ярса ташлатпӑр халь дискотекӑра. Тинӗс хумне хумхатса, юратӑва вӑйлатса, икеҫӗм эсӗ ман ытамра. Дари-дай-дай-дай-дари-дай, эс манӑн хӑмӑр куҫсене манса ан кай. Дари-дай, ой, дари-дай, манпа пӗрле ташланине манса ан кай. Дари-дай-дай-дай-дари-дай, эс манӑн хӑмӑр куҫсене манса ан кай. Дари-дай-дай-дай-дари-дай, манпа пӗрле ташланине манса ан кай. Денис Антипов! Пӗр кунӗнчен ҫула тухса Тинеке тупрӑм пикене ак тамаша. Ҫулталӑк тӗнче ҫӳрерӗм кастарса, Савӑннипе пуҫа ҫухатрӑм тупата. Дари-дай-дай-дай-дари-дай, Эс манӑн хӑмӑр куҫсене манса ан кай. Дари-дай, ой, дари-дай, манпа пӗрле ташланине манса ан кай. Дари-дай-дай-дай-дари-дай, эс манӑн хӑмӑр куҫсене манса ан кай. Дари-дай-дай-дай-дари-дай, манпа пӗрле ташланине манса ан кай. Маттурсем, тӑванӑмӑрсем! Молодцы, спасибо! Тавтапуҫ! Питӗ нумай салам пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ҫавӑнпа вӗсене эпӗ пурне те вуласа ӗлкӗрмеллех. Ҫавӑнпа та акӑ халӗ ҫакӑн пек салам, сывлӑх сунатпӑр. Дима, эпӗ те сире сывлӑх сунатӑп. Сирӗн ир пулсан кӑварӑм урлӑ Патӑрьел районӗнчи Упи ялӗнче пурӑнакан Журавлев Олег Исаевича 60 ҫулхи юбилей ячӗпе чӗререн шӑранса тухакан ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Килӗшшӗне упрама ҫирӗп сывлӑх, нумай ҫул пире савӑнтарса пурӑнма вӑрӑм ӗмӗр, кӗр мӑнтӑрӗ пек тулӑх пурнӑҫ сунатпӑр, юрататпӑр сана, хисеплетпӗр. Хаваслӑ кӑмӑл, пархатарлӑ кун-ҫул, ӑнӑҫу ҫӗр ҫинче мӗн пур лайӑххи пурте санӑн пултӑр. Ӗҫчен аллу ывӑннине ан пӗлтер, вашаватлӑхупа тараватлӑху нихӑҫан та ан чакчӑр, кашни ҫӗнӗ куну савӑнӑҫпа пуҫлантӑр. Юбилей ячӗпе ыр сунса саламлатпӑр сана пуҫ тайса ӗмӗр пурӑн яван ыр курса ҫут тӗнче илемне юратса. Саламлаканӗсем юратнӑ мӑшӑрӗ Валя, ывӑлӗ Илья, кинӗ Надя, Сӑкӑтра пурӑнакан Наташӑпа Сергей Волковсем тата вӗсен ачисем Комсомольскинчи Эльвирӑпа Алик Артемьевсем тата чи ҫывӑх тӑванӗсем саламлатпӑр. Олег Исаевич, сире эпир те саламлатпӑр 60 ҫул тултарнӑ ятпа. Тата ырӑ ир пултӑр теҫҫӗ. Юратнӑ хӗре Васильева Натальйӑна иртсе кайнӑ юбилей ячӗпе ӑшшӑн саламлатӑп. Сывлӑх тата телей сунатӑп. Ӗмӗтсем пурнӑҫланччӑр. Ывӑлӗпе мӑшӑрӗ савӑнтарса кӑна тӑччӑр. Тата Тата ман валли хамӑн юбилей ячӗпе саламлама ыйтатӑп сире эпӗ тесе ҫырса хӑварнӑ. Саламлатпӑр эпир сире. Лариса Аброкова саламлаканӗ. Эпир сире саламлатпӑр. Тата Ларисах ҫырса хӑварнӑ. Юратнӑ упӑшкан Ульяновский тӑрӑхӗнче Аслӑ Нагаткин ялӗнче пурӑнакан амӑшне Поднякова Лидийӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Сире сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Сире юрататпӑр. Вячеслав ывӑлӗпе кинӗ тесе ҫырса хӑварнӑ. Эпӗ те сире пурне те саламлатӑп. Тата паян темиҫе пӗчӗк салам. Саламлаҫҫӗ ҫуралнӑ кун ячӗпе каллех Анастасия Лукановӑна, юлташӗсем, тӑванӗсем, ӗҫчешӗсем Анастасийӑна нумай сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунаҫҫӗ, телей, ӑнӑҫу, малалла та пултарулӑхна аталантарса тӑр, ӗҫре ӑнӑҫусем сана нумайрах, саламлаканӗсем, юлташӗсем, тӑванӗсем тата тӑванӗсем. ӗҫчешӗсем тата Анастасия Лукановна ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлаҫҫӗ. Саламлатпӑр эпир те. Мария Федулована ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлаҫҫӗ тата пӗрле вӗренекенӗсем, ӗҫтешӗсем, юлташӗсем. Мария, сана эпир питӗ хытӑ юрататпӑр, сана ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Пирӗн пата хӑнана килсех тӑр. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана, Мария. Эпӗ те саламлатӑп сире, хаклӑ куракансем, сирӗн паян ҫуралнӑ кун пулсан, сире эпӗ телей, ӑнӑҫу, паянхи кун хӗвеллӗ тата ӑшӑ иртсе кайтӑр. Паллах, кӗр ҫитрӗ, ҫанталӑк сивӗтрӗ, анчах та ир пулсан кӑларӑма пӑхсан ҫакӑ вӑл питӗ хӗвеллӗ, питӗ ӑшӑ, пирӗнпе пӗрле ӑшӑрах тесе калама та пулать. Пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать, эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп, тепре тӗл пуличчен, юлташсем. Хӗр чухне хӗрӗх тус, эп ҫавна ӗненмерӗм. Сарана вырӑнне патӑн мар-и ҫерӗм. Ҫырури сӑмахсем чӗрене чӗркеленӗ. Юратман эп сана, юратмасӑр ҫӳренӗ. Ҫырури сӑмахсем чӗрене чӗркеленӗ. Юратман эп сана, юратмасӑр ҫӳренӗ. Астӑватӑп ун чух, ҫӗмӗр шур ҫеҫкереччӗ пӗтӗм ҫут тӗнчере. Иккӗн ҫеҫ, иккӗн ҫеҫчӗ ҫырури сӑмахсем чӗрене чӗркеленӗ. Юратман эп сана, юратмасӑр ҫӳренӗ. Ҫырури сӑмах